ba foin-sa'e sira katak hanesan ema akadémiku presiza tenke halo diskusaun, atu nune'e bele fahe koñesimentu ne'ebé iha ba malu, atu nune'e bele prepara an di'ak liután, ba maioria ita-boot sira sai lideransa iha karik, lideransa ida ne'ebé mak preparadu, haree ba ita-nia situasaun reál ne'ebé mak akontese, tenke foti sai hanesan lisaun, atu ita bele aprende, atu nune'e ita bele hadi'a buat ruma iha ita-nia nasaun Timor-Leste ida-ne'e, tanba agora daudaun Timor-Leste mós tama ona ba ASEAN, presiza tebes ema akadémiku sira tenke diskusaun maka'as, atu bele hadi'a buat ruma, ita bele kontribui hanoin ruma ne'ebé di'ak ba ita-nia nasaun doben Timor-Leste ida-ne'e. Ha'u hakarak foti minutu balu atu introdús ba kolega sira kona-ba ita-nia kooperasaun SALP ho Universidade La Paz. Kolega sira balu rona SALP, seidauk? Balu ohin konfuzaun uitoan. SALP, SAUP. Se ne'e hateten Southeast Asia Partnership University. No SAUP iha ho UPAZ tinan rua nia laran ona, halo kooperasaun ho Universidade La Paz, liuliu Fakuldade CSA, atu bele promove diskusaun ba pás, no mós promove dezenvolvimentu kurríkulu iha Universidade La Paz, liuliu fakuldade, i fó oportunidade ba estudante sira halo estudu komparativu iha Jerman. Entaun, karik kolega sira ne'ebé akompaña iha rede sosiál média, iha UPAZ Media Center, ita-boot sira haree, ita-nia estudante lubuk ida, agora daudaun iha Jerman, ba estudu komparativu, no ba oin ita sei kontinua atu bele introdús, no mós loke espasu diskusaun ba estudante sira iha universidade, i ita-nia diskusaun ba loron ohin, hanesan ita-nia departamentu dehan, ne'e pela primeira vez, no ita-nia MEPI maka ko'alia ho ita-nia reitór atu bele kria espasu debate akadémiku iha UNPAZ. Ida-ne'e ita-nia vizaun. Edukasaun xave ba dezenvolvimentu pás mundu. Tanba sá ita dehan edukasaun ne'e xave ba dezenvolvimentu pás mundu? Tanba sentidu edukasaun nian sempre mai ho persepsaun ema ida-idak nian ne'ebé mak hanesan. Se ita konsidera edukasaun muda pás mundu, ho razaun tanba edukasaun mak bele transforma ema nia personalidade. Edukasaun bele transforma ema nia konsiénsia hodi koñese kona-ba nia an. Ideolojikamente, sosiolojikamente, psikolojikamente. Se la iha edukasaun, ita labele hatene saida mak di'ak no saida mak aat. Se enkuantu edukasaun labele eziste. Entaun ita haree ba iha objetivu edukasaun. Edukasaun ne'e ita baibain ita rona, edukasaun ne'e klasifika ba parte tolu. Loos ka lae, kolega sira? Edukasaun formál, non formál, no informál. Edukasaun hotu-hotu iha objetivu atu dezenvolve sosiedade nia moris ho dignidade umana. Edukasaun nia ezisténsia oinsá atu dignifika sosiedade hanesan ema umanu. Oinsá atu hasa'e kapasidade pesoál ou grupu ne'ebé maka edukasaun ne'e implementa iha sosiedade ida. Nafatin ita oinsá atu bazeia ba realidade sosiedade ne'ebé mak presiza iha edukasaun. Entaun, tanba saida mak ita ko'alia kona-ba edukasaun sosiedade ohin loron? sosiedade edukasaun. Tanba ita haree relasaun entre sosiedade ho edukasaun. Haree husi konseitu edukasaun, sosiedade nu'udar ema sira ne'ebé maka kualifikadu. Ou kualifika an hahú husi sira ne'ebé maka la hatene, la hetan oportunidade ba edukasaun. To'o sira ne'ebé maka hetan edukasaun ho títulu, no mós sira ne'ebé maka la iha edukasaun ho títulu. Maibé haree husi envariamentu edukasaun sosiedade nu'udar edukasaun non formál. Tanba saida mak ha'u dehan haree envariamentu sosiedade ne'e nu'udar edukasaun non formál? Tanba ita aprende edukasaun non formál husi ita-nia sosiedade. Wainhira ita moris. Loos ka lae? Edukasaun, eskola sira haruka ita ba formasaun, sempre fó hela. Ya, formasaun ita rona buat furak husi ita-nia formadór sira. To'o mai ita aprende iha edukasaun formál. Edukasaun ho sosiedade ne'e iha relasaun, tanba la iha sosiedade se la iha edukasaun. Se enkuantu la iha edukasaun ne'ebé transforma sosiedade, ida-ne'e mós labele kria pás ruma iha ita-nia sosiedade. Oinsá ita atu kria pás iha ita-nia nasaun? Bazeia ba situasaun reál ida ne'ebé maka agora daudaun akontese. Konflitu barak mós, problema mosu iha fatin-fatin. Ho ida-ne'e maka ha'u sei buka nia kauza, nia kauza ne'e mai husi ne'ebé. Entaun iha ne'e ha'u sei ko'alia kona-ba problema dezempregu i nia impedimentu ba iha setór seguransa. Iha Timor-Leste asuntu dezempregu sai ona nu'udar problema boot ba governu iha nasaun foun ida-ne'e. La iha kampu de servisu ne'ebé halo juventude barak mak sai frustradu. Maske númeru dezempregu iha Timor-Leste seidauk klaru, maibé tuir estudu ka peskiza ne'ebé hala'o husi ita-nia governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, konsege deskobre ona númeru dezempregu hamutuk 6000 iha Timor-Leste. Ida tan maka bainhira nesesidade la iha, ne'e tanba saida? Ne'e kauza ne'e tanba nia la hetan servisu. Kauza ne'e tanba nia la iha osan. Entaun, buat sira-ne'e hotu, nia hun ne'e mai husi hahú dezempregu. Importánsia pás ba edukasaun. Tanba saida mak ita presiza pás? Ou tanba saida mak pás importante iha nasaun Timor-Leste? No mós iha mundu. Se ita ko'alia kona-ba edukasaun, mak ita la hapara pás, mak ita sei la hetan objetivu ida ne'ebé ita hakarak. Pás mós hanesan fontes importante ida ba dezenvolvimentu umanu liuhusi karakterístika ema nian. Ne'ebé mak forma husi direitus umanus para bele garante moris ba sosiedade hotu-hotu, iha sosiedade hotu nia moris. Atu bele atinje sira-nia objetivu ida ne'ebé mak nakonu ho responsabilidade. Tanba se ita atu atinje buat hotu-hotu iha kualkér atividade saida de'it mak ita iha, mak primeiru ita tenke hatene saida mak pás. No oinsá mak ita bele dolu pás ne'e ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e mak importante. Atu garante pás no seguransa, mak ita tenke iha edukasaun ne'ebé maka sufisiente atu bele eduka estudante sira, ka eduka ema hotu-hotu, i tantu eskola i la eskola, liuhusi environmentu, liuhusi komunikasaun, liuhusi asaun, hodi bele transforma ema nia hanoin ba hanoin ne'ebé maka bele fó seguransa ba moris ema hotu-hotu nian. Hanesan ohin irmaun esplika oinsá sosiolojia, psikolojia, oinsá atu hatene, atu bele liberta nia an, hahú husi nia an to'o sosiedade, atu forma sosiedade ida ne'ebé maka armonia, atu ita kria pás no seguransa. Ne'e, ha'u hanoin kolega sira koko haree to'o kauza husi dezenvolvimentu edukasaun kontestu Timor ninian ba iha sosiedade ida ne'ebé maka seidauk iha pás no seguransa ne'e. Ha'u hanoin Koko haree took nia kauza. Ita atu hapara fali sira-na'in-tolu ne'e sai buat ida-ne'e. Maka iha responsabilidade tomak husi edukasaun. Tanba se atu garante pás no seguransa, maka ita tenke iha edukasaun ne'ebé maka sufisiente atu bele eduka estudante sira, ka eduka ema hotu-hotu, tantu eskola i la eskola, liuhusi environmentu, liuhusi komunikasaun, liuhusi asaun, hodi bele transforma ema nia hanoin ba hanoin ne'ebé maka bele fó seguransa ba moris ema hotu-hotu nian. Ohin ko'alia kona-ba edukasaun ne'e mak sai hanesan dezenvolvimentu ba iha mundu nian. Entaun, ha'u mai ho prinsípiu ne'ebé mak ema baibain mosu iha públiku ema hateten katak, primeiru prinsípiu wainhira ita mosu garante estabilidade iha ita-nia nasaun, primeiru prinsípiu ita tenke mai ho respeitu. Depois de respeitu mak ita mosu armonia. No armonia mak ita, liuhusi armonia mak ita iha kooperasaun. No iha kooperasaun mak iha próspera. Entaun, pergunta mak ne'e. Tanba saida mak sosiedade iha nasaun Timor-Leste seidauk komprende di'ak? Seidauk komprende di'ak prinsípiu sira ne'ebé ha'u temi ne'e. Sala ne'e iha ne'ebé? Obrigadu. Ba ha'u, edukasaun sosiedade komprende. Nia moris ne'e komprende edukasaun, edukasaun komprende. Tanba nia moris ne'e hetan tiha edukasaun husi nia inan-aman. Ne'e hahú husi avó beiala sira. Tanba husi nia moris ne'e, ita-nia avó sira sempre, ya, lalika rahun. Ne'e edukasaun ida. Lalika tolok, tenke respeita ema. Ida ne'ebé mak boot ne'e boot, ida ne'ebé mak ki'ik ne'e ki'ik, ida-ne'e edukasaun. La'ós tanba sira, edukasaun, sosiedade sira komprende edukasaun, ba ha'u sosiedade komprende edukasaun. Nia moris ne'e komprende ona. Arte marsiais ne'e hanoin ita atu problema. Ezatamente ha'u ko'alia hanesan ne'e dala ruma balu la konkorda. Maibé ha'u analogia ne'e hanesan ne'e. Tanba iha arte marsiais ne'e hanoin ita oinsá atu tuku, oinsá atu tebe, ne'e kan. Kuandu oinsá atu tuku, ezatamente ita atu tuku inimigu. Atu tuku ema seluk. Oinsá atu tuku. Arte marsiais ne'e la hanoin ita atu problema. Arte marsiais ne'e hanoin ita atu problema. Se di'ak ita atu evita problema, mak ita lalika tama iha arte marsiais. Tama, kuandu tama arte marsiais, hakarak ka lae, tenke mete problema. Tama hanoin oinsá atu tuku, oinsá atu tebe. Arte marsiais la hanorin ema atu halo konflitu. Arte marsiais la hanorin ema atu halo ruma-raka públiku, kria problema iha sosiedade. Maibé ema sira ne'ebé ba tuir, pesoa ne'ebé ba tuir, la koñese, la hatene ambiente arte marsiais sira loos, la hatene sentidu arte marsiais sira loos, tanba ne'e nia utiliza sala ezisténsia arte marsiais to'o ikus kria problema iha sosiedade. Ha'u hakarak atu fó-hatene ba kolega sira katak iha liafuan ida ne'ebé mak agora daudaun barak iha Facebook, iha WhatsApp. Ó treinu ó-nia liman ain forte, treinu mós ó-nia kakutak. Labele treinu ó-nia liman ain nia forsa atu nune'e sai fali soldadu ba ema sira-nia kakutak. Tanba ne'e, se ita treinu ita-nia liman ain, treinu mós ita-nia kakutak. Atu nune'e sai seguransa ba ita-nia an, sai seguransa ba ita-nia sosiedade, sai seguransa ba ita-nia nasaun. Ita selu fali dezempregu. Dezempregu ho valór ne'ebé mak aas, tanba ida-ne'e kria konflitu iha fatin-fatin. Iha Timor, joven nunka, ladún halo konflitu, se ita haree didi'ak be nia nasaun ne'e, estatístika ne'e, atu organizasaun pesoál joven halo konflitu boot ne'e laiha. Ne'e ha'u iha dadus kompletu. Laiha. Governu halo konflitu ne'e barak la halimar. Ne'e governu. Mas oinsá be aprezentasaun asaun entre joven no governu ne'e, ne'e la hanesan. Ne'ebé iha estudu da pás ne'e la'ós fasil atu komprende sasán sira. Ne'e mak ita tenke halo peskiza, lee barak. Por ezemplu, hanesan joven ida halo problema iha bairru ida. Imi haree de'it média, kuandu sai mai ne'e, bairru ne'e aat ona. Ne'e garis merah kedas. Ne'e ó labele tama ali. Ne'e fenómenu be sosiál ita iha Timor. Mas kuandu governu halo problema, liña be volume be publikasaun ne'e ladún. Ita bele haree fila fali husi istória Timor-Leste rasik, ita mai husi tempu kolonizasaun ne'ebé maka naruk tebes, 450 anos portugés, depois Guerra Mundial, 2 anos Japaun, depois 24 anos Indonézia, ne'e signifika kria ona mentalidade ne'ebé maka hakarak fai de'it, hakarak ita moris iha konflitu nia laran ona. Depois, ita foin tama iha 20 anos depois restaurasaun de independénsia, saida mak ita presiza halo, la'ós buat hotu-hotu ohin ita hakarak ohin akontese, la iha. Ita tenke aprende husi pasadu, tanba edukasaun ba pás, aprende husi pasadu, implementa iha agora no ba futuru. Tanba ho esperiénsia, istória pasadu ita-nian ne'ebé mai ho konflitu, uluk portugés sira hanorin ita-nia aman sira ho konflitu iha eskola, sira hanorin fali ita iha uma ho konflitu, ba eskola profesór sira mós kontinua hanorin ita ho konflitu, ita sosiedade ne'ebé nakonu konflitu. Ita labele muda ne'e, iha labele milagre ida monu husi lalehan mai se ita labele muda. Atu ba pás, neineik, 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 maibé tenke beibeik. Hanesan mós dezenvolvimentu ba ekonomia ida-ne'e. Tanba ida ohin kolega na'in-tolu ko'alia liuliu ba konflitu arte marsiais, depois kauza husi konflitu loroloron ne'ebé akontese, tanba dezempregu, tanba envolve arte marsiais. Loloos kolega sira liuliu sira ne'ebé mak estudu ba pás, ita-boot sira tenke hatene ona analiza konflitu ne'e husi nia abut. Labele husi nia hun de'it. Ai ida, kuandu ita tesi de'it nia hun, tesi de'it nia sanak, nia abut ne'e kona hela bee. Tanba iha rai nia laran iha bee. Ne'e sei buras ba beibeik. Ó tesi nia sanak, mas se ó la fukit sai nia abut, ne'e sei moris terus. Ó bele apara hotu nia tahan, ó bele tesi sai hotu nia sanak, mas kuandu ó la fukit sai nia abut, ne'e mak kuandu ita analiza konflitu, labele haree de'it dezempregu, konflitu arte marsiais, ou KRAM nia papél, ou governu nia papél, ou UNPAZ nia papél, maibé tenke hatene saida loloos mak iha okos ne'ebá, iha abut ne'e. Iha abut ida, iha tan abut seluk. Ita-boot sira kuandu fukit ai, abut la'ós ida de'it, nia abut ida tiha, fahe tan, abut hanesan ne'e tan. Iha abut barak mós iha rai-laran, rai okos ne'ebá. Ida-ne'e maka nu'udar estudante estudu ba pás, ita tenke ho krítiku, bele buka sai buat sira-ne'e antes ne'e, tanba ita-boot sira akademia, sientífiku, wainhira ita halo ne'e debate entre ita de'it, ne'e la problema, maibé wainhira debate públiku, ita koko liuliu Universidade da Paz, estudu ba pás, ita presiza fukit duni abut husi kauza ne'e. Labele haree nia kauza de'it. Departamentu seluk la problema, tanba sira la estuda kona-ba ida-ne'e. Maibé ita ida estudu ba pás, ita tenke haree, analiza kedas husi nia abut mak sa'e mai, labele husi nia kauza de'it ho nia impaktu de'it. Tanba iha impaktu, iha kauza, iha nia abut iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e ha'u hakarak fahe ba kolega sira, depois ida tan katak dala ruma ita rekere liu ba governu, para buat hotu-hotu wainhira ha'u gradua ha'u tenke hetan servisu, wainhira maski ha'u husi agrikultura, ha'u husi enjeñaria, por ezemplu, tékniku mesin, eletro, ha'u tenke bá tuur hotu iha kantor ne'ebá. Ha'u seidauk ne'ebá se ha'u aprende kona-ba mesin, ha'u aprende kona-ba kareta, ha'u aprende kona-ba sobu komputadór. Agora ha'u bá tuur iha ministériu, ha'u bá tuur iha mana, ha'u seidauk ne'ebá. Tanba iha departamentu balun ke ita rasik tenke kria servisu ba ita-nia an rasik. Depois kria, fó fali kampu servisu ba ita-nia maluk sira seluk. La'ós buat hotu-hotu, wainhira ha'u aprende kona-ba edukasaun, ha'u la bá hanorin ida. Tanba profesór saláriu ki'ik-oan, entaun ha'u hakarak bá ministériu, maibé ha'u hatene. Padahal ha'u eskola universitáriu para bá hanorin. Hanorin iha SD ka SMP ka SMA. Maibé depois ha'u lakohi tanba ha'u tenke bá ne'e. Tanba saida, ita rasik la koñese ita-nia an. Ha'u-nia loloos iha ne'ebé. Tanba ida-ne'e ita tenke, ne'e mós parte husi edukasaun ba pás, depois relevante ao contexto de agora, ha'u haree UNTL, UNPAZ, tun hotu bá halo demo, bla, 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 buat sira-ne'e depois konflitu akontese bairru-bairru. Ita atu ko'alia katak Ida, hanesan kolega sira dala ruma dehan arte marsiais buat sira-ne'e, ohin balun dehan, sé mak dehan arte marsiais la kria problema. Kolega balun dehan arte marsiais ne'e hanorin hitu tuku malu, baku malu, maibé oinsá. Tanba ida ita rona halo problema ne'e mak sira ne'ebé mak, sira na'in hira ne'e fila bá fila mai de'it. Por ezemplu, taekwondo, karate, ne'e arte marsiais. Mas ita la rona, sira hein malu baku malu, ka sunu ema nia uma ka lae. Ita rona liu mak sira simu medalla, governu simu sira, CGD bá tara tais, fó osan. Ne'e, sa'e aviaun gratuita ba fatin ne'ebé-ne'ebé, depois fila simu tan osan husi Estadu. Ne'e ita rona, ne'e parte ida husi atu promove ita-nia nasaun ba rai-liur liuhusi talentu ne'ebé ita iha. Só ke dala ruma kolega sira dehan, ita aprende sala, influénsia sala, ne'ebé espera ke ita na'in hira ida iha UNPAZ, dalan ba pás, estudu ba pás, bele sai promotór ba pás. Ha'u orgullu la halimar. Tanba programa ne'e oinsá bele kaderniza estudante sira iha área dezenvolvimentu edukasaun ninian. Ohin ha'u nu'udar panelista hakarak husu ba iha parte saúde nian. Atu nune'e bele kontinua nafatin programa sira hanesan ne'e iha territóriu Timor laran, la'ós iha de'it UNPAZ. Maibé husu para bele kontinua iha ensinu, se bele tun ba iha ensinu sekundáriu sira, atu nune'e bele estudante sira komprende liután kona-ba iha papél saúde ninian, ao mesmo tempo estudante sira mós bele konsiente kona-ba papél sira-nian nu'udar estudante oinsá bele kria pás iha sira-nia sosiedade. Ida tan iha área UNPAZ ninian, iha ambiente arredores Universidade da Paz, rekomenda ba saúde, se bele hanesan iha fakuldade lima seluk, labele iha de'it fakuldade sesa. Hanesan iha liuliu Fakuldade Direitu, Ekonomia, Saúde Públika, no mós Enjeñaria. Liuliu hanesan fakuldade haat. Hanesan Direitu, Saúde Públika ho Ekonomia. Oh, sesa. Ne'e bele sira implementa programa sira-ne'e iha fakuldade atu nune'e estudante sira bele hatene liután tanba iha Fakuldade Direitu, ko'alia kona-ba iha pás, ko'alia kona-ba iha justisa, tanba ne'e mak sira ko'alia ami-nia matéria, ami-nian, ko'alia kona-ba justisa tranzitóriu. Oinsá bele kria justisa ne'ebé di'ak ba iha sosiedade, oinsá bele halo rekonsiliasaun ba iha vítima, halo reparasaun ba vítima sira. Tanba ne'e hakarak rekomenda ba iha saúde, se bele atu implementa tan iha fakuldade sira ne'ebé mak iha Universidade Paz. Ya, uluk nanain, hatán ha'u agradese tanba ohin hetan ha'u partisipa iha eventu ida-ne'e. I diskusaun ida-ne'e mós importante tebetebes mai ami, liuliu ba ami área Siénsia Sosiál Humaniora. Saúde hanesan buat foun ida mai ha'u, i nia hanesan buat ida kala buka ida mai ha'u, hodi nune'e ba oin karik esperiénsia ida-ne'e ha'u bele hetan. I hakarak rekomenda de'it katak ba, se bele karik programa ida-ne'e bele ativa nafatin. Hanesan estudante maibé hanesan mós joven ida. Entaun, jadi atividade ne'ebé mak saúde organiza ne'e, ne'e hanesan atividade ida ne'ebé ke kapás tebetebes para atu bele lori estudante sira, ou lori juventude sira, bele bá koñese di'ak liu, ezemplu hanesan ohin ita ko'alia kona-ba pás, ne'e ka lae? Entaun, Universidade da Paz iha mós kursu ida ne'ebé Estudu da Paz. Entaun, ohin ita realiza tema ida ne'ebé ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu edukasaun pás no seguransa iha Timor. Ha'u hanoin katak ida-ne'e kapás, tanba bele lori ita atu koñese loloos katak edukasaun dezenvolvimentu ne'e mak ida ne'ebé, no pás no seguransa ne'e mak ida ne'ebé. Entaun, ha'u espera katak atividade ne'ebé mak ohin saúde realiza, ida-ne'e la'ós para de'it iha ne'e, maibé ba tempu tuirmai, ida-ne'e nafatin ita halo, para hodi nune'e, ba ami sira ne'ebé mak departamentu seluk mós, bele hetan mós oportunidade atu sai hanesan panelista. Ha'u hanoin katak liuhusi atividade sira hanesan ne'e, bele lori mós hanesan juventude, ami sira ne'ebé hanesan estudante ninia lian lori públiku, para iha públiku bele asesu, mós katak estudante sira ou juventude sira mós hakarak sai hanesan ne'e, hanesan ne'e.